Zorqv yie mienh muoz-doic aac, daaih orn ndorm za'gengh lauh deix aqv, mv duqv ndau wuov daaih buangh mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv ndau wuov nyei Facebook aqv. Liuz ih ndorm haiz a'hneiv nyei jiez sin daaih, aengx ndau wuov maaih baengh orn nyei liuz ndau wuov aengx oix juangc jienv mangc yiemc Ging-Sou. Mienh muoz-doic aac, naaiv se yie mv zeiz zunh doz fai hnangv haaix nor oc. Mbuo lomh nzoih daaih juangc jienv hoqc taux Ging-Sou. Mv maaih haaix dauh haih bieqc hnyouv nzengc Ging-Sou, weic zuqc mbuo cingx daaih oix zuqc ndau wuov juangc jienv hoqc. Se gorngv haaix norm dorngx buatc yie gorngv daaih maiv zuqc, meih mbuo yaac gunv fiev daaih ndau wuov nyei mbuox yie, liuz yie yaac oix caux jienv hoqc. Liuz meih mbuo gorngv daaih buatc yie haaix norm dorngx gorngv dorngc ni, gorngv daaih maiv zuqc Ging-Sou, tov meih mbuo yaac maiv dungx gorngv doqc yie, weic zuqc mbuo lomh nzoih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz mbuo haiz oix lomh nzoih juangc jienv hoqc taux Ging-Sou nyei jauv hnangv oc, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, liuz bun mbuo yaac haih juangc jienv mangc taux Ging-Sou oc. Hnangv naaiv ih ndorm nyei hoc-dauh yie oix gorngv se laanh nyiemc laanh zoux gorx-youz. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv yie oix gorngv taux naaiv se maaih ziex nzunc mbuo za'gengh maiv oix laanh nyiemc laanh zoux gorx-youz. Se gorngv meih zoux deix haaix nyungc yietv mun zuqc yie fai ni, zoux dorngc zuqc yie fai ni nor, yie zungv haiz maiv oix nitv fatv meih, yie zungv haiz maiv oix caux meih ndau wuov jiu tong, yie zungv maiv oix nyiemc meih zoux nyei gorx-youz. Mv gunv mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc mbuo hnamv doic daaih, hnangv ndau wuov Janx-Taiv waac fai ganh nyungc waac nor mbuo gorngv เพื่อนกินเพื่อนตาย oc, juangc nyanc laengz diev daic weic meih. Liuz mbuo hnangv naaic mbuo maaih deix naaic mbuo laengz nzuih gorngv duqv nyei mv baac mbuo zoux mv duqv. Liuz hnangv naaic ih ndorm yie oix dorh biei yiemc yiem naaiv Yaagorpc nyei Ging-Sou 15, ndau wuov, da'5 zaang, Yaagorpc Sou da'5 zaang, 15, 16 yiemc caux 19 caux 20 yiemc, daaih bun mbuo mangc gaax naaiv deix Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo nyei ndau wuov nyei sienx fim nyei jauv, hnangv haaix nor zorc mbuo Giduc mienh nyei maengc oc. Hnangv naaiv mbuo daaih doqc mangc gaax oc. 15 yiemc ninh gorngv, Longc sienx fim daux gaux ziouc njoux duqv baengc mienh. Ziouv yaac oix bun ninh longx daaih. Se gorngv ninh baamz zuiz, Tin-Hungh ziouc guangc ninh nyei zuiz mi'aqv. 16 yiemc. Hnangv naaic, meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux. Meih mbuo nyei baengc mienh, meih mbuo nyei baengc mienh ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv yaac lingh haic. Jiex mingh oc, mbuo jiex mingh mangc 19 yiemc. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz maaih dauh leih zien leiz mingh dorngc jauv, aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic, maaih zuiz camv mv baac duqv Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Hnangv naaiv ih zanc mv douc Ging-Sou naaiv mbuo mangc taux ndau wuov nyei Yaagorpc, ninh duqv ndau wuov fiev mv zeiv fienx daaih njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo zinh ndaangc maaih ziex nzunc, ih zanc maaih ziex dauh ndau wuov mbuo sienx Yesu nyei gorx-youz maaih camv haic, mbuo maiv oix longc zien leiz daaih ndau wuov laanh njaaux laanh, laanh zoux ndau wuov longx bun laanh. Ging-Sou gorngv heuc mbuo mv dungx hnangv nor zoux, mv baac maaih deix mbuo yaac hnangv nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuo oix zuqc ndau wuov laanh daux gaux weic laanh. Maaih deix naaic ninh mbuo zorqv jienv ga'qiex, haaix dauh zoux zuqc ninh mbuo mun liuz nor, ninh mbuo gorngv, Yie maiv oix daux gaux weic ninh lorqc. Ninh naaic nyei win-wangv. Mv fai maaih deix ninh mbuo daux gaux naaic, ninh mbuo daux gaux haiz ziex dauh fin-saeng yaac gorngv maaih naaiv za'gengh zien ndau wuov nyei zingh ginx. Ninh mbuo gorngv maaih dauh mienh caux ninh nyei gorx-youz maiv horpc daaih, ninh njiec qaqv daux gaux, tov bun wuov nyungc wuov nyungc cuotv daaih zuqc m'dauh mienh. Liuz ninh daux gaux gorngv, mbuo sienx nor gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix lorqc, mv baac dongh wuov ninh daux gaux bun wuov dauh nyei gorx-youz. Maaih hnoi nor wuov dauh mingh niouv jienv luotv mingh gau, liuz zong zuqc jaax, ninh gorngv, Seix gaax maah! Wuov nyei Tin-Hungh za'gengh dau nyei daux gaux waac oc. Naaiv se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix oc, mienh muoz-doic aac. Kuv mienh, kuv sienx ndau wuov Yesu nyei gorx-youz, benx kuv Tin-Hungh nyei naamh nyouz wuov deix naaic, mbuo nyei daux gaux naaic mbuo mv zeiz hnangv naaic hnamv. Mbuo nyei daux gaux naaic mbuo mv zeiz hnangv naaic jangx taux mienh zoux dorngc mbuo nyei jauv. Mbuo nyei daux gaux naaic mbuo kungx oix ndau wuov mbuo dauh dauh duqv longx yiem mbuo nyei hmuangv doic, Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo nyei daux gaux naaic mbuo zungv oix daux gaux bun taux wuov maiv sienx nyei mienh, ninh mbuo haih duqv daaih caux jienv mbuo sienx yaac haih duqv njoux hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv oix bun mienh zuqc kouv, zuqc mun, zuqc ndortv go oc. Hnangv naaic, longc sienx fim daux gaux se njoux duqv baengc mienh. Ih zanc mv yiemc Ging-Sou ei Janx nyei waac faan daaih nor, naaiv ninh gorngv taux baengc mienh se dongh wuov leih go zien leiz nyei mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc ndau wuov daux gaux tengx ninh mbuo. Ninh mbuo naaic ninh mbuo mv hiuv duqv taux gorngv ninh mbuo naaic leih zien leiz go. Maaih deix naaic ndau wuov nyei sienx Tin-Hungh daaih lauh haic aqv. Nzuih gorngv nyiemc sienx Tin-Hungh mv baac hnyouv maiv ei jienv zoux. Ninh mbuo nyei baengc naaic yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix. Ninh mbuo nyei baengc naaic yietc hnoi hlo deix, yietc hnoi hlo deix. Hlo gau dingc aqv nor, ninh mbuo nyei zuiz buangv nor, hnangv haaix nor, Janx ninh mbuo beiv taux wuov yietc norm ga'naaiv mbong mbuo biomv daaih, hieh mbeu nor fai mbuo gorngv biomv daaih liuz naaic ninh qiex naaic ninh buangv gau ba'laqc zungx cun mingh nor ninh ziouc mbeux aqv. Hnangv naaic norm ga'naaiv mbong mbeux naaic beiv taux mbuo nyei zuiz hlo dingc aqv. Liuz mbuo naaic za'naaic zungv mv haih daaux nqaang aqv. Mbuo yaac mv jangx taux gorngv mbuo naaic ndortv ndongc haaix go aqv. Maaih ziex nzunc mv gorngv go mv gorngv fatv, gorngv taux mbuo ganh i hmuangv nyei mienh. Laaix sienx nyei jauv naaic maaih dauh henv maaih dauh mv henv nor, nzaeng jaax, nzaeng zuqc jaax naaic mv haih dingh. Zoux gau naaic henv wuov dauh naaic ninh mv longc hnyouv gan longx Tin-Hungh, mv longc hnyouv daux gaux nor, maaih norm hnoi naaic dongh dauh naaic yaac caux jienv ndortv. Mienh muoz-doic aac, naaiv za'gengh mbuo daux gaux nyei jauv. Hnangv naaic Yaagorpc Sou, Yaagorpc ninh cingx fiev taux gorngv mbuo za'gengh oix zuqc longc sienx fim daux gaux njoux baengc mienh. Mbuo dauh dauh naaic ndau wuov yiem naaiv baamh gen naaic mbuo benx baengc mienh. Mbuo dauh dauh naaic maaih zuiz, benx zuiz-mienh. Hnangv naaic mbuo nyei daux gaux nyei waac naaic mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux. Yaac fih hnangv nyei, hnangv mbuo daux gaux bun za'gengh butv baengc nyei mienh nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc sienx fim daux gaux. Liuz bun ndau wuov nyei baengc wuov dauh naaic ninh yaac za'gengh oix zuqc maaih sienx fim nyei. Se gorngv ninh mv maaih sienx fim nor, mienh muoz-doic aac, mv gunv mbuo ndongc haaix tengx ninh daux gaux, Tin-Hungh oix zorc ninh nyei, mv baac weic zuqc ninh zungv maiv sienx gorngv Tin-Hungh haih zorc ninh. Hnangv naaiv, mbuo daux gaux weic mbuo nyei gorx-youz, dongh wuov maaih qangx ninh zoux dorngc mbuo liuz, ninh yaac mv hiuv duqv ninh zoux dorngc fai? Liuz nor mbuo za'gengh oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv maaih longc sienx fim nyei longc hnyouv nyei daux gaux, oix bun ninh bieqc hnyouv, oix bun ninh hiuv duqv mbuo naaic benx ninh nyei kuv gorx-youz. Hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc njoux mv dauh mienh, aengx mingh lorz ninh nzuonx daaih zoux mbuo nyei gorx-youz, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv, mbuo daux gaux naaic mbuo njiec qaqv daux gaux weic ninh, tov Tin-Hungh nyei qaqv Singx Lingh mingh hluo taux ninh nyei hnyouv, liuz bun ninh zieqv duqv gorngv, ov, naaiv ninh nzorng nyei gorx-youz fai? Naaiv ninh za'gengh ndau wuov nyei caux mbuo maiv horpc fai? Fai ninh zoux dorngc Tin-Hungh fai? Nor ninh haiz maaih naaiv norm ndau wuov nyei hnamv cuotv daaih gorngv, ov, yie naaiv yie ndau wuov leih go zien leiz aqv, yie mingh go aqv. Tin-Hungh heuc yie zuqc daux nqaang. Maaih norm hnoi mbuo nyei daux gaux waac naaic bun ninh hluo taux ninh, ninh haih daux nqaang daaih ndau wuov nyei caux mbuo zoux gorx-youz. Hnangv naaic, mbuo daux gaux weic zuiz-mienh naaiv, mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv nyei daux gaux. Hnangv naaic Tin-Hungh cingx daaih ndau wuov bun ndau wuov zuiz-mienh haih duqv zuiz guangc liuz, duqv zuiz guangc liuz. Hnangv naaiv 16 yiemc, ninh ndau wuov nyei, Yaagorpc aengx mbuox taux mbuo sienx nyei mienh, ninh gorngv, Hnangv naaic meih mbuo laanh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mienh muoz-doic aac, hnangv a'jang gorngv nor, mbuo naaic mbuo maaih ziex nzunc mbuo gorngv dorngc, mbuo hnamv dorngc gorx-youz gorngv nyei waac, mbuo hnamv dorngc dongh wuov gorx-youz fai mbuo nyei auv-nqox doic gorngv nyei waac. Mbuo mv dorh daaih corngh ndaangc liuz mbuo haiz maaih yietc joux waac fapv zuqc mbu'ndongx liuz mbuo za'naaic zorqv m'joux waac daaih nanv jienv longc dorngc liuz bun mbuo naaic haih yangh dorngc jauv. Zien-zien gorngv wuov dauh naaic ninh oix gorngv benx kuv waac, mv baac maaih deix naaic mbuo haih longc dorngc. Liuz hnangv naaic mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz bun laanh, laanh oix zuqc tengx laanh daux gaux, dongh naaiv jienv haic. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei kuv naamh nyouz nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc nyiemc zuiz. Mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei laanh nyiemc laanh liuz mbuo juangc jienv zoux gorx-youz liuz mbuo cingx daaih haih ndau wuov laanh tengx laanh daux gaux. Hnangv a'jang gorngv nor, se gorngv mbuo mv laanh tengx laanh daux gaux nor, meih gorngv yietc joux waac yaac haih mun yie, yie gorngv yietc joux waac yaac haih mun meih. Liuz meih nyei waac yaac mv tengx duqv yie, yie nyei waac yaac mv tengx duqv meih. Liuz mbuo naaic za'naaic benx win-wangv. Saadaan naaic ninh hnoi-hnoi oix lorz qangx daaih tengx mbuo daav za'eix, ziex nyungc za'eix daaih caeqv mbuo nyei kuv gorx-youz. Hnangv naaic, meih mbuo nyei baengc, meih mbuo nyei baengc ziouc longx mi'aqv. Kuv mienh daux gaux, ninh daux gaux nyei waac maaih qaqv lingh haic. Naaiv mbuo mangc taux maaih ziex dauh naaic, mbuo haiz taux ninh mbuo daux gaux nyei mienh, ninh mbuo oix bun ninh mbuo nyei gorx-youz fai haaix buonc mienh maiv gaengh duqv sienx fai, beiv taux yietc nyungc. Zinh ndaangc yie coqv hoqc dorng jaa daaih nyei ziangh hoc, yie nyei m'sieqv dorn naaic, ninh sienx Tin-Hungh, yie mv sienx. Mv baac ninh longc daaih liuz ninh longc Tin-Hungh nyei za'eix daux gaux weic yie. Ninh gorngv nyei kuv waac ndongc haaix longx yie yaac mbuoqc maiv duqv, weic zuqc yie daaih oix ceng-hlo, maaih loz-hnyouv, mbuo mv gaengh maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz ninh gorngv daaih benx kuv waac orn mbuo, zorc mbuo, mbuo yaac gorngv doqc bun ninh. Yie daaih m'jangc dorn, yie mv haih nyiemc suei. Mv baac ninh longc sienx fim daux gaux daux gaux. Nqa'haav ninh dorh jienv mingh wuic liuz, fin-saeng zunh doz za'naaic haiz gorngv zuqc nzengc yie mingh. Maaih mienh gorngv zingh ginx cuotv daaih yaac haiz gorngv zuqc yie nzengc. Liuz nzunc hnoi Singx Lingh zoux gong yiem yie nyei maengc. Liuz yie dongh naaiv norm ziangh hoc naaic, yie za'naaic haiz yietc sin naaic hnangv jangx mienh longc ndiangx-ndonx mborqv liuz nor, ndopv mau mv maaih qaqv. Liuz yie mangc naaic buatc ganh nyungc nzengc. Liuz yie heuc yaac fuqv fin-saeng naaic dorh yie sienx Tin-Hungh daaih. Mienh muoz-doic, mbuo maiv dungx laaic gorngv mbuo daux gaux nyei waac naaic mv maaih qaqv. Se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei daux gaux, mv gunv mienh zoux bun mbuo ndongc haaix mun, mbuo yaac mv longc mienh nyei zuiz. Mv gunv mbuo buatc ganh dauh zoux daaih ndongc haaix waaic, ninh mv zeiz zoux bun mbuo, mv baac mbuo longc sienx fim daux gaux weic ninh. Dieh hnoi ninh ganh haih duqv ndau wuov Singx Lingh mingh dorh ninh nzuonx daaih, benx yietc dauh kuv naamh nyouz yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv cingx daaih gorngv kuv mienh daux gaux nyei waac za'gengh lingh. Beiv taux E^li^yaa. E^li^yaa naaic ninh baamh mienh hnangv mbuo hnangv. Se gorngv mbuo doqc jienv wuov 17, 18 yiemc naaic, E^li^yaa naaic ninh yietc dauh baamh mienh hnangv. Ninh longc sienx fim daux gaux, lungh yaac mv duih mbiungc. Ninh aengx longc sienx fim daux gaux, lungh ziouc aengx duih mbiungc. Fih hnangv nyei, se gorngv mbuo longc sienx fim daux gaux, ken mbuo nyei gorx-youz, ken mbuo nyei hmuangv doic, ken mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, maaih norm hnoi Tin-Hungh oix daux gaux mbuo nyei waac. Hnangv naaic bun mbuo i hmuangv nyei mienh, bun mbuo sienx Yesu nyei biauv zong mienh fai haaix dauh zoux dorngc deix baav gorngv deix baav waac, mbuo mv dungx dorh daaih longc jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo za'gengh oix zuqc ndau wuov nyei kaux wuonv Tin-Hungh. Mbuo za'gengh oix zuqc dengv jienv tengx ninh mbuo daux gaux. Orqc, mbuo za'gengh oix zuqc dengv jienv tengx ninh mbuo daux gaux. Sienx fim, mbuo nyei sienx fim naaic mv haih tengx mv duqv lorqc, mv haih njoux ganh dauh lorqc. Mv baac weic haaix nyungc? Yesu naaic ninh bun mbuo maaih sienx fim naaic, mbuo mv zuqc hnangv wuov ninh mbuo maaih deix ninh mbuo Catholic fai dieh nyungc naaic ninh mbuo gorngv, O, yie zuqc zorqv nyei daux gaux waac naaic fungx mingh bun Bide, Bide mbuo familia naaic cingx daaih haih fungx mingh taux Tin-Hungh wuov liuz, Tin-Hungh cingx daaih haih muangx haiz. Mv zeiz hnangv naaic. Dongh Yesu ninh yiem ziepc nzaangc jaax, dongh ninh daic nyei ziangh hoc wuov, ndie mbaaix yiem gu'nguaaic mbaaix dorng ga'ndiev wuov koi nqoi jauv daaih bun mbuo, maiv zuqc hnangv zinh ndaangc nor. Bun mbuo nyei daux gaux waac naaic mbuo za'naaic caux Tin-Hungh yietc zaqc nyei mingh caux Tin-Hungh gorngv, mbuo mv zuqc longc ganh dauh douc mingh aqv. Mienh muoz-doic, naaiv mbuo za'gengh mv zeiz mbuo nyei qaqv lorqc, mv baac weic zuqc mbuo hnamv haic mbuo nyei gorx-youz, longc Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh bun ninh ndoqc Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz liuz, mbuo jangx taux mbuo nyei gorx-youz nyei zuiz liuz, mbuo longc qaqv daux gaux. Tin-Hungh oix dau mbuo, buatc mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz, buatc mbuo korv-lienh mbuo nyei gorx-youz, liuz Tin-Hungh ganh ndau wuov zoux gong yiem naaic dauh mienh nyei maengc. Mbuo nyei buonc naaic mbuo daux gaux hnangv, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic yiem 19 yiemc, yiem 19 yiemc, ndau wuov Yaagorpc ninh longx-longx nyei kuinx taux mbuo. Ninh gorngv, Yie nyei gorx-youz aac, se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz maaih dauh leih zien leiz mingh dorngc jauv, aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, hnangv haaix nor, dongh naaiv aqv, dongh jaax yie gorngv wuov. Se gorngv mbuo buatc mbuo nyei gorx-youz, mbuo juangc jiu-baang nyei mienh fai mbuo buatc yiem haaix ndau fai haaix dauh mbuo hiuv duqv gorngv ninh sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh kungx longc nzuih sienx hnangv, ninh hnyouv maiv sienx. Buatc ninh zoux nyei sic hinc cuotv yiem Facebook fai YouTube fai yiem ndor seix zaangc fai hnangv haaix nor mbuo buatc ninh zoux daaih maiv ndau wuov nyei ei Tin-Hungh nyei eix, buatc maiv horpc Tin-Hungh nyei eix, hnangv haaix nor, mbuo oix zuqc njiec qaqv nyei lorz qangx daaih dorh ninh. Mbuo maiv zeiz gorngv doqc ninh, mv baac mbuo lorz qangx daaih ndau wuov nyei daux gaux weic ninh, za'gengh dengv jienv daux gaux weic ninh. Liuz bun ndau wuov ninh leih mingh go, leih zien leiz go. Mv baac weic zuqc Hipv^lu Sou ninh gorngv, haaix dauh duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix, haaix dauh duqv seix liuz Tin-Hungh nyei mueix naaic, ninh hiuv duqv aqv. Hnangv naaic bun mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv nyei daux gaux. Mbuo daux gaux weic ninh liuz, mbuo benx ken ninh wuov dauh aqv. Se gorngv mbuo maiv daux gaux weic ninh, mbuo buatc ninh ndau wuov leih go jienv Tin-Hungh mingh, mbuo yaac maiv corc maiv corngv, Tin-Hungh yaac ndau wuov nyei oix bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo naaic maiv ziepc zuoqv nyei naamh nyouz. Mbuo hiuv duqv mv dauh mienh naaiv ninh mingh dorngc jauv go aqv, mv baac mbuo yaac maiv daux gaux weic ninh, mbuo yaac maiv lorz qangx njoux ninh. Hnangv yiem E^se^ken Sou yie jangx zuqc maaih ziex joux waac, maaih yiem loz-ngaengc buv maaih ziex joux waac. Tin-Hungh gorngv, se gorngv meih maiv njoux mv dauh mienh nor, ninh zuqc dingc zuiz naaic, yaac ndau wuov mbuo yaac oix zuqc dingc zuiz fih hnangv, weic zuqc mbuo hiuv jienv mbuo maiv tengx ninh. Maaih ziex nzunc dorngc zuiz dauh leih go Tin-Hungh nyei jauv dauh weic zuqc laaix ninh mauv baamh gen, laaix ninh hnamv baamh gen nyei jauv, laaix zinh nyaanh fai maaih ziex nyungc zorqv ninh dorh mingh leih go Tin-Hungh. Maaih ziex nzunc laaix party fai maaih ziex nzunc laaix ninh mbuo oix juangc jienv caux jienv doic nauz nyei jauv fai dorh ninh mbuo leih go zien leiz. Naaiv deix jauv zuqc ndoh zuqc ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo lingh wuonh yietc hnoi nyanv deix yietc hnoi nyanv deix, ninh mbuo ziouc mingh zoux nyei, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux nyei haaix nyungc. Hnangv naaiv mbuo yietc zungv sienx longx Tin-Hungh wuov deix, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv ken naaiv nyungc mienh. Buatc ninh mbuo yiem Facebook fai ni, buatc ninh mbuo yiem haaix ndau fai ni, mbuo oix zuqc daux gaux weic ninh mbuo, ken ninh mbuo nzuonx. Mbuo nyei daux gaux waac naaic haih maaih qaqv nyei, mv baac mv zeiz mbuo nyei qaqv, se mbuo kungx gengh ziepc zuoqv nyei tov Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh longc ninh nyei Singx Lingh nyei qaqv ken naaiv dauh mienh nzuonx hnangv. Mienh muoz-doic aac, Hnangv naaic bun naaiv dauh zien leiz nyei mienh, ninh haih duqv nzuonx daaih benx mbuo nyei kuv gorx-youz. Naaiv dauh zuiz-mienh ninh haih duqv nzuonx daaih benx mbuo nyei kuv gorx-youz, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv, weic zuqc aengx maaih dauh ken ninh nzuonx daaih nor, hnangv haaix nor, ninh nyei zuiz duqv guangc liuz. Hnangv naaic Matv^taai Sou, Yesu ninh jaa-ndaangc gorngv ziangx, yiem Matv^taai Sou 18 zaang 15 yiemc, ninh gorngv dengv taux ih zanc mv yiemc Ging-Sou. Matv^taai Sou 18 zaang 15 yiemc ninh gorngv, Se gorngv meih nyei gorx-youz zoux dorngc meih, meih ganh oix zuqc mingh lorz ninh, bingx jienv mbuox ninh, ninh zoux dorngc nyei sic. Se gorngv ninh muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux gorx-youz. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Mbuo se gorngv mbuo nyei, wuov sienx Yesu nyei biauv zong mienh fai mbuo nyei gorx-youz naaiv, se gorngv haaix dauh naaic caux mbuo naaic maaih haaix nyungc daaih caux mbuo maiv horpc naaic, mbuo oix zuqc zoux gorx-youz. Maaih ziex nzunc mienh bun nqoi cuotv fai mienh maiv oix yiem mbuo nyei leiz-baaix dorngh fai, fai maiv oix caux mbuo zoux doic, laaix mbuo nyei yietc joux waac hnangv. Meih yaac maiv zorc yie, yie yaac maiv zorc meih, laanh ngaengc laanh liuz bun mbuo hnangv haaix nor benx win benx wangv. Mv baac mienh muoz-doic aac, naaiv se yie mv zeiz gorngv taux gorngv hnangv haaix nor. Maaih ziex nzunc mbuo maiv dungx hnamv gorngv yie sienx naaic gauh zien, yie sienx naaic gauh henv meih, maiv dungx hnangv naaic hnamv. Mbuo kungx nyiemc gorngv mbuo naaic yietc zungv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo lomh nzoih zuiz-mienh, mbuo kungx oix zuqc jouh Singx Lingh dorh mbuo nyei maengc. Mbuo oix zuqc jouh Singx Lingh dorh mbuo zoux nyei kuv sic, gorngv nyei zien waac, haih horpc Tin-Hungh nyei eix, haih horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, liuz bun mbuo laanh haih zoux horpc laanh, zoux longx bun laanh hnangv. Naaiv benx mbuo nyei sienx nyei jauv. Se gorngv mbuo haiz Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo yaac dorh daaih ei jienv zoux, mbuo yaac za'gengh duqv benx Tin-Hungh kuv naamh nyouz. Ninh gorngv mbuo za'gengh oix zuqc bingx jienv mingh mbuox ninh. Maaih qangx ninh mv zeiz zoux dorngc mbuo lorqc, mv baac mbuo buatc ninh zoux nyei sic hinc cuotv daaih, buatc ninh za'gengh leih go, mbuo haih mbuox ninh gorngv, Ei, yie nyei hnamv nyei doic aac, mv douc yie buatc meih ndau wuov hnangv jangx mv nangc maaih orn-lorqc fai? Mbuo mv dungx gorngv, O, meih ih zanc sienx gorx Tin-Hungh buatc hnangv nor mingh zoux pa'li plaaix, mbuo mv hnangv naaic gorngv. Mv baac mbuo lorz ganh nyungc jauv. Fai mbuo gorngv, O, lauh haic mv buatc doic aac, hnangv haaix nor yiem haaix nor nyanc. Liuz mbuo caux ninh gorngv waac, aav dangh ninh ganh gorngv cuotv ninh nyei jauv daaih. Mbuo gorngv jienv mingh dangh liuz mbuo naaic gaax ninh, Hnangv haaix nor sienx Tin-Hungh nyei jauv yiem meih mbuo nyei dorngx, yiem meih mbuo jiu-baang fai? Meih mbuo ih zanc hnangv haaix nor? Liuz aav dangh ninh mbuo ganh gorngv cuotv daaih mbuox mbuo. Liuz mbuo haih mbuox ninh mbuo gorngv Ging-Sou hnangv nor gorngv. Mbuo mv dungx gorngv, O, mbuo hiuv haic, mv baac mbuo zuqc gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Liuz bun mbuo hnangv naaiv maaih zorng-zengx zorc taux ganh dauh yiem Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo gorngv, O, yie buatc meih zoux dorngc, yie hiuv duqv meih zoux dorngc, aav dangh ninh gorngv meih hnangv nor hiuv duqv, mbuo mv maaih dorngx jaiv, mbuo mv maaih zorng-zengx. Mv baac mbuo kungx haih dorh Ging-Sou nyei waac, Tin-Hungh nyei waac daaih zorc mienh. Mbuo haih maaih zorng-zengx oc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh muangx meih nyei waac nor, meih ziouc duqv ninh aengx zoux gorx-youz. Hnangv naaiv mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh mbuo maiv gunv yiem haaix norm guoqv, yiem haaix norm dorngx, mbuo laanh horpc zuqc benx laanh nyei gorx-youz. Mbuo mv zeiz haaix dauh nyei gorx-youz. Mbuo yietc zungv benx hmuangv doic, yietc zungv juangc nduqc dauh Die, nduqc dauh Tin-Hungh sienx hnangv. Mv gunv meih yiem haaix, mbuo yaac juangc norm sin, mbuo yaac juangc dauh Tin-Hungh, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaiv bun mbuo yietc zungv zoux gorx zoux youz, zoux muoc zoux dorc, zoux nziex oc. Bun mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo za'gengh oix zuqc longx-longx nyei gan longx Tin-Hungh, bun mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic haih yungz taux ganh dauh nyei maengc, haih yungz taux ganh dauh nyei, mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo buatc mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo haiz tengx duqv ninh mbuo weic zuqc mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac yangh oc. Hnangv naaiv ninh gorngv 20 yiemc, yiem naaic Yaagorpc Sou naaic 20 yiemc naaic, oix zuqc jangx jienv haaix dauh ken yangh dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic, maaih zuiz camv mv baac Tin-Hungh guangc nzengc mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, dongh naaiv joux naaiv za'gengh jienv haic bun mbuo jangx taux Ging-Sou gorngv maaih deix naaic sienx ndaangc nyei oix nzuonx nqa'haav, nqa'haav nyei oix mingh wuov ndaangc. Weic zuqc haaix nyungc? Maaih deix sienx daaih lauh aqv, mv baac ninh mbuo maiv oix zoux horpc Tin-Hungh. Dongh nyungc mienh naaiv gauh zuqc ndortv. Hnangv naaic mbuo laanh za'gengh oix zuqc jienv jienv daux gaux weic laanh, laanh oix zuqc daux gaux weic jiu-baang. Maaih ziex nzunc mbuo jiez sin daaih mbuo kungx oix hnamv zoux mbuo nyei buonc gong hnangv. Mv baac lengc jeiv mienh muoz-doic aac, yie ganh zinh ndaangc yie yaac mv jienv taux mv deix jauv. Mv baac yiem yie oix hiuv Tin-Hungh camv jienv mingh nyei ziangh hoc, yie za'gengh haiz oix ndau wuov nyei lorz qangx daaih daux gaux weic mbuo yietc zungv gorx-youz, daux gaux weic mbuo nyei yietc zungv mienh muoz-doic sienx nyei fai mv sienx, daux gaux weic mbuo nyei haengh douh, daux gaux weic mbuo nyei hungh jaa lo haaix. Naaiv za'gengh jienv haic yiem mbuo nyei maengc. Daux gaux da'yietv, mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, bun mienh taaih Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, bun mbuo daux gaux weic mbuo nyei hmuangv doic, da'yietv auv-nqox doic. Ih jaax lungh ndiev mienh muoz-doic aac, laaix auv-nqox nyei jauv mienh leih go Tin-Hungh. Maaih deix ndau wuov nyei mbuo yangh dorngc jauv laaix mauv, mauv taux baamh gen nyei jauv, mauv taux mienh butv zoih nyei jauv, mauv taux ganh dauh gauh nzueic gauh yaauc nyei jauv. Hnangv naaiv bun mbuo haih ndortv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Hnangv naaiv mbuo oix zuqc jangx jienv daux gaux weic mbuo auv-nqox doic. Maaih ziex nzunc auv hnyouv ngaengc, zoux gau bun nqox mun gau hnyouv naaic, diev mv duqv, ninh mbuo yaac zuqc lomh nzoih juangc jienv mingh dorngc jauv. Maaih ziex nzunc nqox hnyouv ngaengc daaih, zoux gau auv diev mv duqv. Auv gorngv, "Hnangv naaic sueih binc aqv. Yie yaac maiv gunv, meih yaac mv gunv aqv. Mbuo daaih la'guaih hnangv nor sienx jienv mingh aqv baac." Mienh muoz-doic, tov zuiz oc, lotv jiex ndau mbui deix nyei. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo za'gengh laanh oix zuqc daux gaux weic laanh lengc jeiv mbuo nyei i hmuangv. Hnangv naaiv mbuo auv-nqox doic ndorm muonz mbuo za'gengh oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei auv-nqox doic. Liuz mbuo yaac oix zuqc daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo fu'jueiv maiv haih leih go Tin-Hungh. Liuz bun mbuo i hmuangv, se gorngv mbuo i hmuangv horpc fim dongh eix nyei, mbuo ziouc haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, mbuo ziouc haih juangc jienv nitv fatv Tin-Hungh. Liuz meih njoux yie, yie njoux meih, meih baeng yie, yie baeng meih. Liuz mbuo gorngv nyei waac zoux nyei sic nzunc baav haih mun zuqc doic, mv baac mbuo haih jangx duqv guangc doic nyei zuiz. Hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv, dorngc jauv nyei zuiz-mienh nzuonx daaih, wuov dauh ziouc njoux zuiz-mienh maiv zuqc daic. Daic se daic lingh wuonh. Mbuo nyei mv norm orv sin naaiv dauh dauh zuqc daic nyei, mv baac mbuo jangx jienv gorngv mbuo mv oix bun haaix dauh nyei lingh wuonh ziangh maengc zuqc daic. Se gorngv mbuo zuqc daic lingh wuonh, daic ziangh maengc, hiuv duqv nyei fai? Taux setv mueiz nyei hnoi, hungx jienv deic nyuoqc mingh, douz-koiv za'gengh jorm haic. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv mbuo za'gengh oix zuqc goiv hnyouv sienx Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv nyei waac mbuo za'gengh oix zuqc sienx, weic zuqc yiem Lugaa Sou, Lugaa fiev daaih gorngv ninh mbuo naaic zoux Tin-Hungh nyei sai-gorx nyei mienh naaic, ninh mbuo za'gengh duqv buangh liuz, ninh mbuo duqv buatc liuz, ninh mbuo za'gengh duqv zaah nzengc. Ging-Sou nyei waac naaic maiv zeiz ninh mbuo ganh gorngv daaih. Ging-Sou nyei waac naaic za'gengh Tin-Hungh, Yesu njiec naaiv baamh gen ganh gorngv daaih nyei waac. Hnangv naaic mbuo za'gengh sienx duqv nyei oc, mienh muoz-doic. Se gorngv haaix dauh zien-zien nyei sienx longx Ging-Sou nyei waac, wuov dauh dunh yunh yiem Tin-Hungh, wuov dauh zoux horpc Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, mbuo maiv dungx hnamv gorngv naaiv baamh mienh fiev daaih nyei, naaiv baamh mienh fiev daaih nyei maiv zien. Naaiv mbuo caux Tin-Hungh doix-dekc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, Yiem Lomaa Sou 11 zaang 14 yiemc, ndau wuov nyei Baulo ninh yaac fiev jienv gorngv, Nziex yie haih zoux bun caux yie juangc fingx nyei mienh mueic jieqv ziouc maaih deix weic yie zoux nyei duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Hiuv duqv nyei fai? Baulo daauh dangh naaic, ninh naaic ninh doix-dekc taux mbuo sienx Yesu nyei jauv. Ninh doix-dekc taux Giduc mienh. Ninh lorz qangx daaih zoux doqc, dongh ninh mbuo longc la'bieiv zong Stefaan daic nyei ziangh hoc ninh yaac yiem wuov. Ninh corc se tengx dongh wuov zoux doqc wuov deix mangc lui, wuov deix jaiv lui daaih an jienv wuov ninh tengx mangc. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv, nqa'haav Yesu ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh oix dorh jienv sou mingh zorqv sienx Yesu nyei mienh mingh wuonx loh zoux doqc nyei ziangh hoc, mingh taux Ndaa^matv^gatc Zingh ndaamv-jauv, Yesu hinc bun ninh buatc. Yesu za'naaic zorqv ninh m'zing zoux ndau wuov maengh mingh, mbuov mingh mangc mv buatc yietc deix, ndortv njiec maaz daaih hluo tin hluo deic nyei. Nqa'haav Tin-Hungh mbuox ninh ei jienv Tin-Hungh paaiv nyei waac mingh lorz haaix dauh dauh tengx ninh daux gaux. Tin-Hungh gorngv meih zuqc mingh lorz Aa^naa^nie tengx meih daux gaux. Liuz meih zuqc ei jienv zoux, ninh gengh ei jienv. Hnangv naaic ninh cingx daaih, ih zanc ninh cingx daaih fiev ziex buonv ziex buonv nyei sou yiem naaiv, dongh wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh jienv ninh fiev, dongh wuov ninh duqv Yesu goiv ninh hnyouv nzuonx daaih ninh ei jienv zoux liuz ninh cingx daaih gorngv, Nziex yie haih zoux bun caux yie juangc fingx nyei mienh mueic jieqv ziouc maaih deix weic yie zoux nyei duqv Tin-Hungh njoux ninh mbuo. Hnangv naaic ninh kungx yiem dongh ninh goiv hnyouv daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh kungx zoux kuv sic kuv sic hnangv. Hnangv naaic bun ninh juangc fingx nyei mienh zinh ndaangc dongh wuov caux ninh maiv horpc nyei wuov deix, ih zanc ninh mbuo mueic jieqv. Mueic jieqv se dongh naaiv norm njoux en. Mueic jieqv se dongh wuov ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei korv-lienh, buatc taux Tin-Hungh nyei njang hinc yiem Baulo nyei ziangh maengc cuotv daaih. Hnangv naaic ninh mbuo ziouc mueic jieqv, mv deix ninh mbuo ziouc oix caux jienv Baulo sienx Tin-Hungh, ninh mbuo duqv njoux. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Naaiv bun mbuo haih juangc jienv sienx Tin-Hungh, bun mbuo haih juangc jienv gan longx Tin-Hungh. Liuz fih hnangv nyei, Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'betv yiemc, Bide yaac zoux ndau wuov Yesu nyei sai-gorx. Ninh gorngv, Gauh longc jienv jiex se oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh, weic zuqc laanh hnamv laanh ziouc guangc nqoi mienh nyei zuiz camv nyei. Mienh muoz-doic, hnamv, naaiv nyungc hnamv naaiv mbuo mv zeiz longc mbuo baamh mienh nyei hnamv oc. Naaiv nyungc hnamv naaiv mbuo oix zuqc longc Tin-Hungh nyei hnamv. Mbuo hinc nyei hnamv naaic za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv, mbuo maiv zeiz la'guaih hnamv. Liuz bun mbuo haih juangc jienv Tin-Hungh nyei hnamv. Meih taan Tin-Hungh nyei hnamv bun yie, yie taan Tin-Hungh nyei hnamv bun meih, liuz mbuo yietc zungv duqv juangc jienv zoux gorx-youz. Mbuo maiv gunv, se gorngv mbuo maaih zien-zien nyei hnamv yiem Tin-Hungh daaih, maiv gunv mienh zoux ndongc haaix mun bun mbuo, mbuo yaac hnamv mienh fih hnangv nyei. Maiv gunv mienh zoux doqc mbuo fai mbuo zoux doqc zuqc mienh, mienh yaac haih hnamv mbuo, mienh yaac haih guangc zuiz bun mbuo. Mv baac da'yietv mbuo oix zuqc zoux ndaangc. Mienh muoz-doic, mbuo oix zuqc zoux ndaangc. Hnangv naaic Bide, ninh ganh zoux Yesu nyei sai-gorx, Yesu genv ninh daaih. Hnangv naaic, ninh hiuv duqv longx haic. Tov zuiz oc, yie taanx nyei ndau wuov naaiv, ndau wuov yaac fih hnangv nyei oc. Fih hnangv nyei, mbuo oix zuqc jangx jienv Bide gorngv nyei waac. Ninh gorngv gauh jienv jiex oix zuqc jorm hnyouv laanh hnamv laanh. Hnangv naaic mbuo se gorngv mbuo jorm hnyouv laanh hnamv laanh, mbuo maiv gunv mbuo caux haaix fingx mienh caux haaix dauh, mbuo maaih jorm hnyouv nyei laanh hnamv laanh nyei jauv naaiv, mingh taux haaix ndau mbuo yaac mv maaih win-wangv, mbuo mv maaih win-jaa, mbuo mv maaih haaix dauh zuqc gamh nziex haaix dauh. Mbuo yietc zungv benx gorx benx youz, benx muoc benx dorc benx nziex, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, yiem naaiv norm baamh gen. Hnangv naaic, mbuo haih maiv zuqc laanh zoux dorngc laanh yaac juangc jienv zoux dorngc Tin-Hungh. Mbuo jorm hnyouv laanh hnamv laanh, mbuo haih yietc zungv juangc jienv Tin-Hungh nyei njang ziux bun lungh ndiev maanc mienh hnangv mbuo nor laanh jorm hnyouv hnamv laanh oc. Weic zuqc yiem ndo wuov nyei E^se^ken da'3 zaang 21 yiemc, E^se^ken duqv Tin-Hungh mbuox nyei waac. E^se^ken fiev jienv gorngv, Mv baac se gorngv meih donv kuv mienh maiv dungx baamz zuiz, ninh yaac maiv baamz zuiz, ninh ndongc haaix zungv duqv maengc ziangh, weic zuqc ninh duqv zipv meih donv nyei waac. Meih yaac duqv njoux meih nyei gorx-youz nyei maengc oc, njoux meih ganh nyei maengc. Meih yaac duqv njoux meih ganh nyei maengc. Hnangv naaic mienh muoz-doic aac, ih zanc mv yiemc Ging-Sou naaiv za'gengh zien haic oc. Mbuo Tin-Hungh mbuox E^se^ken, meih oix zuqc mingh gorngv mbuox hnyouv ngaengc wuov deix. Maiv gunv ninh mbuo sienx fai maiv sienx, meih yaac oix zuqc dorh nyei waac mingh donv ninh mbuo. Weic zuqc mbuo yiem mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv jiez gorn daaih nyei ziangh hoc, mbuo daaih benx hnyouv ngaengc nyei mienh. Zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc, mbuo za'gengh hnyouv ngaengc haic. Mv baac ih zanc mbuo duqv ndo wuov nyei Tin-Hungh njoux mbuo nzuonx daaih liuz, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo duqv ziangh maengc liuz, mbuo mingh donv taux zuiz-mienh. Mbuo nyei waac naaic benx kuv waac, yiem Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei waac. Mbuo haih dorh Yesu, Yo^han da'3 zaang 16 yiemc, Tin-Hungh ndongc haaix hnamv lungh ndiev mienh, maiv haaix dauh hnamv mbuo hnangv Tin-Hungh hnamv mbuo, mienh muoz-doic. Hnangv naaiv, mbuo nyei waac benx kuv waac, haih donv duqv zuqc ninh mbuo, liuz ninh mbuo haih duqv maengc ziangh. Mbuo yaac haih duqv maengc ziangh. Se gorngv mbuo haaix dauh jiez gorn zoux Tin-Hungh nyei kuv gong, Tin-Hungh yaac oix bun mbuo njoux mbuo ganh, mienh muoz-doic aac. Hnangv naaic, naaiv buonv sou Tin-Hungh gorngv mbuox E^se^ken, ninh ndongc haaix zungv duqv maengc ziangh. Naaiv mbuo buatc mienh zoux dorngc mbuo fai zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo yaac longc Tin-Hungh nyei waac mingh donv liuz ninh mbuo, ninh mbuo za'gengh haih duqv maengc ziangh. Liuz mbuo ganh yaac mv zuqc zoux dorngc, mbuo hiuv duqv zien leiz, mbuo ganh yaac haih njoux mbuo ganh nyei maengc. Weic zuqc Yesu gorngv, haaix dauh hnamv ganh nyei maengc, wuov dauh zuqc guangc maengc. Mv baac haaix dauh siev maengc weic Tin-Hungh, wuov dauh oix duqv ziangh jienv. Hnangv naaic, mbuo nyei maengc naaiv mv zeiz mbuo nyei. Mbuo nyei maengc naaiv mbuo duqv daaih, mbuo yaac oix zuqc siev weic ganh dauh. Mbuo yaac oix zuqc zoux longx bun ganh dauh, liuz bun ganh dauh haih duqv caux jienv mbuo duqv maengc ziangh. Se gorngv mbuo mv siev mbuo nyei maengc bun ganh dauh, ganh dauh ninh mbuo buatc mbuo njapv haic, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, yie gorngv daaih ndo wuov se mv zeiz gorngv benx zunh doz, mv baac mbuo daaih zaah taux Ging-Sou hnangv haaix nor dorh mbuo. Liuz, jangx jienv ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac yiem Yaagorpc Sou da'5 zaang 16, 17, 15, 16, 19 caux 20 yiemc, mbu'ndongx wuov deix mbuo haih doqc mangc yietc duqv nyei oc. Liuz mbuo oix zuqc jorm hnyouv za'gengh laanh hnamv laanh nyei. Mbuo yaac za'gengh oix zuqc laanh nyiemc laanh zoux gorx-youz. Hnangv naaic tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv bieqc daaih caux jienv hoqc taux mv douc Ging-Sou. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo haaix norm hnoi haaix zanc mbuo aengx bieqc daaih ndo wuov juangc jienv duqv ndo wuov nyei hoqc taux mv douc Ging-Sou oc. Za'gengh laengz zingh haic meih mbuo yietc zungv. Mbuo dauh dauh mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh hnangv, mbuo mv zeiz oix zoux horpc mbuo ganh, mv baac mbuo oix zoux horpc Tin-Hungh. Da'yietv, mbuo oix zoux horpc mbuo nyei gorx-youz hmuangv doic, liuz bun mbuo yietc zungv duqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien benx kuv naamh nyouz kuv doic oc. Hnangv naaiv laengz zingh haic. Tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh caux mbuo dongh yiem. Baengh orn nyei oc, mienh muoz-doic aac. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc.